السلام عليكم الإخوان، كلشي بخير، كلشي مزيان. نتمنى ان تكونوا بخير في احسن الاحوال. Donc في هاد الفيديو هذا ان شاء الله غادي نديرو des applications ديال mouvement projectile dans un champ pesanteur uniforme. Déjà كنا درنا ال cours في ال live في داك المره. دابا غادي نديرو des applications. اختاريت des exercices، des applications ديال ال mouvement projectile. Donc غادي نبداو ب l'exercice 1. L'exercice 1 هو application ديال سميتو ديال basketball. Alors, on étudie la trajectoire de centre d'inertie G d'un ballon de basketball lancé vers le centre, le cercle de panier. Cercle de panier هو هذا كما كتشوفوا هنايا. Donc قرب لكم ال figure باش يبان لكم ال figure مزيان. Donc ال basketball، يعني l'objectif ديال هاد l'exercice هو هاد ال basket، هاد البالون، يعني غادي نجيبوها في ال centre ديال ال cercle، في ال centre ديال ال cercle ديال ال panier، صحيح. Alors de l'équipe adversaire par une joueur attaquant et on ne tiendra pas compte des forces exercées par l'air sur le ballon. يعني هنايا seulement force اللي كاينه le poids، صحيح. Donc ما كاينش، بحال اللي كيقول لك هنايا on néglige ال frottement de l'air ولا ال frottement ديال شي force وحده اخرى، يعني poussée d'Archimède ولا شي حاجه واحده اخرى. Le lancer effectué vers le haut, le ballon est lancé lorsque son centre d'inertie est en A. Donc le centre d'inertie، غادي نخدمو حنا ديما بال centre d'inertie ديال البالون هو A. Voir figure, son vitesse initiale est représentée par une vecteur vitesse située dans un plan OJK. Donc حنا غادي نخدمو ب des repères Z et Y، صحيح، ماشي X Y كيما درنا في ال cours داك المره، درنا Y X. هاد المره نديرو Z Y، يعني ماشي مشكل، يعني تخدم Z Y pas grave، ماشي مشكل. Faisant un angle alpha avec l'horizontale. Donc ها هو عطاونا ال vecteur alpha هي ما بين V0 وما بين هاد le plan horizontal، يعني ما بين le plan l'axe Y. Les données، عطاونا G، l'intensité de pesanteur، عطاونا l'alpha، عطاونا diamètre de ballon. غادي نحتاجو هاد diamètre de ballon. Première question, établir les équations horaires paramétriques de mouvement de G. صحيح. Donc on va trouver les équations horaires. Donc pour trouver les équations horaires، هانتوما تبعوا معايا. اول حاجه نرقموا ال question، question 1. اول حاجه système étudié، système étudié c'est basketball، يعني البالون، ou bien on va écrire le ballon. Bilan des forces. Seulement le poids. P. Repère. Repère c'est O, J, K. اللي déjà هما عطاوه لينا، اختاروا لنا هاد ال repère هذا O J K. عاد d'après la deuxième loi de Newton. Deuxième loi de Newton, elle dit que la sans force extérieure égale à MAG. صحيح. Alors, seule force اللي كاينه هي P égale MAG. P c'est MG égale MAG. On simplifie M par M, elle reste vecteur AG égale vecteur G. Donc احنا لقينا vecteur d'accélération. غادي نزيد نزومي شويه، je crois دابا مزيان. Alors لقينا que vecteur d'accélération égale vecteur G. On va faire projection. Donc projection sur le plan. O G K. Donc إلا درت la projection sur هاد le repère, on va trouver que les coordonnées d'accélération AG, c'est AY, AZ. ياك؟ وغادي نرجع l'exercice ديالنا هنايا. هذا هو Z, هذا هو Y. Donc toujours G كتكون descendante vers le bas, هي هذه. Alors projection de G sur Y, c'est 0, alors AY égale à 0. Projection de G sur Z, Z طالعه الفوق ascendante, G descendante, يعني vers le bas, c'est-à-dire غادي تكون عندنا moins G. Et on a trouvé le vecteur d'accélération. Donc on va trouver maintenant, on va chercher le vecteur de vitesse. Vecteur vitesse, on va faire primitive. Primitive pour trouver vecteur vitesse. Vecteur vitesse, عنده جوج ديال les coordonnées, c'est VY, VZ. VY, c'est la projection ou bien c'est le primitif de AY. VY est le primitif de AY, c'est-à-dire le primitif de 0, le primitif de 0, c'est V0Y. Le primitif de إلا بغيت VZ, خاصني ندير primitif ديال AZ, c'est-à-dire le primitif moins G غادي تعطينا moins G T plus V0Z. Donc vecteur vitesse V, VG عنده جوج ديال les coordonnées اللي هما VY, VZ. V0Y, غادي نرجعوا لل représentation ديالنا هنايا. Donc هاد ال repère Y, هاد ال repère Y نقدر نجيبو لهنا، هو هذا. هذا هو Y, et on va faire projection de vecteur VY sur le plan Y pour trouver, هذا هو projection pour trouver هاد ال vecteur. هاد ال vecteur, elle s'appelle V0Y. هاد V0Y, c'est l'adjacent de l'angle alpha. هاد V0Y, c'est l'adjacent de l'angle alpha. ملي كيكون l'adjacent, on va utiliser cos. Alors هنا غادي تجينا V0 cos alpha. L'autre coordonnée, on a moins GT plus V0Z. V0Z, غادي نرجعوا لل repère, غادي نديرو ال projection ديال هاد V0Z sur هاد le plan هذا, sur هاد ال vecteur هادي, هاد le plan OZ. Donc V0Z, هاد l'angle alpha هي هاد l'angle alpha كما كتشوفوا. Donc V0Z, c'est l'opposé de l'angle alpha. ملي كيكون l'opposé, on va utiliser sinus. Alors V0 sinus alpha. Donc حنا لقينا ال projection ديال vecteur vitesse V. On va passer maintenant à la primitive pour trouver les équations horaires اللي طلبوا منا. Donc on va faire primitive. Primitive pour trouver vecteur de position OG. C'est Y de T, Z de T. Y de t, c'est le primitif de V0 cos alpha. Primitif de V0 cos alpha, c'est V0 cos alpha fois t plus واحد constante اللي هي Y0. Le primitif ديال moins gt, c'est moins 1 demi. هادشي déjà درناه. Moins 1 demi gt au carré plus V0 sinus alpha fois t plus Z0. كيبقاو لينا هاد Y0 وهاد Z0 كنلقاوهم les conditions initiales. شنو هما les conditions initiales? C'est-à-dire à l'instant t égale à 0, اللحظه اللي يعني l'instant اللي لونسينا فيها هاد ال ballon, l'instant هادي هي l'instant t égale à 0, ال position ديال ال balle كاين في ال position A. وشنو هما les coordonnées de position A? Y, c'est 0 و Z, c'est OA ولا HA, c'est-à-dire que Y0, c'est 0 و Z0, c'est HA. صحيح؟ نولي نعاود. هاد le point A هي ال position ديال ال ballon à l'instant t égale 0, وال coordonnées ديال ال point A. الا درت ال projection على y، ها y، الا درت ال projection على y تعطيني 0، c'est-à-dire y 0 égale 0. ولا درت ال projection على z غادي تعطيني OA اللي هي HA اللي هي 2,4 متر، صحيح. Et on va trouver les équations horaires اللي طلبوا منا في les questions. هاد la série ان شاء الله غادي نخليها لكم في ال lien من تحت الفيديو وباش تيليشارجيوها وتخدموا عليها. Alors on va passer maintenant à la deuxième question, établir l'équation de trajectoire. Deuxième question. Équation de trajectoire. L'équation de trajectoire, on va éliminer le temps. كيفاش كان éliminer le temps؟ كناخذ هاد l'équation خرج منها t ونرومبلاسيها في l'équation, deuxième équation. On sait que y égale V0 cos alpha fois t implique que t égale y sur V0 cos alpha. Alors, هاد l'équation هادي غادي نرومبلاسيها في l'équation 2 ديال z. Elle devient z de y، ما بقاتش z de x، ما بقاتش z de t. في ال projection ديالنا في ال cours راه كنا خدمنا ب z، خدمنا ب y و x، يعني هنا بدلنا غير les coordonnées وصافي، يعني بدلنا السميات وصافي، ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه بزاف. Alors moins un demi g t au carré, c'est y sur v0 cos alpha le tout au carré plus v0 sinus alpha fois y sur v0 cos alpha plus h HA. Alors غادي تولي بحال هكا moins g sur 2، ها هي v0 au carré cos au carré alpha y au carré plus, on va simplifier v0 مع v0، غتبقى لينا sinus sur cos اللي هي tangente, donc y tangente alpha plus h A. Et on va trouver l'équation de trajectoire. كون كان قال لي مثلا déterminer la nature de trajectoire، يعني طبيعة المسار. طبيعة المسار ديما كيكون في ال mouvement projectile كتكون parabolique. صحيح، la nature toujours كيكون la nature ديالو في ال mouvement projectile كيكون parabolique. Donc هي هذه l'équation de trajectoire. صحيح، donc هذا كيتعتبر حد لهنا، دابا هنا كيتعتبروا des questions de cours. دابا هنايا هذا question de cours. Question 1, question 2 sont des questions de cours. D'abord, on va passer à la question 2, 3. هو اللي كيعتمد على كيفاش اننا نستغلوا les équations pour، يعني غادي نجاوبوا على سميتو ال situation problème ديال l'exercice. Question 3. Calculer la valeur de vitesse initiale V0 du ballon pour que celui se passe exactement au centre C de cercle constituant le panier. صحيح؟ Donc يعني غنقرا question: calculer la valeur de vitesse initiale V0 du ballon pour que celui se passe exactement au centre C de cercle constituant le panier. Alors, غادي نحسبوا ال vitesse initiale. هانتوما نولي نعاود نشرح لكم question. غادي نحسبوا ال vitesse initiale اللي هي V0 باش هاد البالون نجيبوها exactement في le point C. غنحسبوا ال vitesse V0، كنقلبوا على vitesse V0 باش هاد البالون نجيبوها exactement في ال panier C. هنايا اين équation من هاد les équations كاملين اللي كتشوفوا غادي نعتمدوا عليهم؟ واش l'équation de vitesse هادي ولا les équations horaires هادو ولا équation trajectoire؟ غادي نقلبوا على les équations اللي كتكون فيهم V0. صحيح، كاينه هنا، كاينه هنا، كاينه هنا، كاينه هنا V0، كاينه هنا V0، ولكن اللي غادي تنفعني هي هادي. علاش؟ حيت هنايا V0 ما عنديش Vy، donc c'est pas la peine اني نستعمل هاد l'équation هادي، مشات. هنا الا بغيت نخدم بهادي ما عنديش l'instant اللي كتوصل فيها البالون في ال position في ال point C ولا ال position C. داك l'instant اللي كتوصل، كون كانت عندي هنا l'instant t اللي توصل فيها البالون في هاد le point C، نقدر نستعمل هاد l'équation هادي، نقدر نستعمل هاد l'équation. Alors بقات لي هاد l'équation هادي، هاد l'équation هادي، هاد l'équation هادي كامله. شنو هما les inconnues اللي فيها؟ Normalement inconnue واحد اللي فيها هو V0. علاش؟ Z باش بشحال غادي نغومبلاسي z وبشحال غادي نغومبلاسي y. صافي. اما التباقي كلشي عندي الفا، عندي كيبقى لي مشكل غير ب z و y. Donc لاحظت واحد القضيه هنايا، انتم تبعوا معايا. Y غادي نغومبلاسيوها بهاد la distance بال d اللي هي 6.2. Y هي la distance d، صحيح. و z باش غادي نغومبلاسيها؟ Z غادي نغومبلاسيها ب HC، l'altitude ديال ال panier، صحيح. غادي نغومبلاسي z ب HC. علاش؟ حيت pour que هاد ال ballon arrive au point، يعني باش توصل لهاد le point C، يعني بحال اللي غادي ندير projection ديال شنو هما les coordonnées ديال ال point C. Les coordonnées الاحداثيات ديال هاد le point C هما y هي هاد la distance و z هي هاد la distance، صحيح. Alors غادي نغومبلاسي هاد les grandeurs بهادشي اللي قلت وغادي نلقى V zéro. قبل من هادشي كامل بعدا، هاد le terme او هاد les deux termes غادي نجيبهم من هنا. غادي تولي l'équation z moins y tangente alpha moins HA égale moins G sur 2 V0 au carré cos alpha au carré. ما نساوش y au carré. ال problème هو ان خاصني نقلب على اولا خاصني نخرج هاد V0. هاد V0 خاصني نخرجها. باش نخرج هاد V0، puisque عندنا une multiplication، ياك؟ وهذه كامله كامله هذه نعتبرها يعني fois 1. هذه كامله بحال اللي عندنا parenthèse fois 1، c'est-à-dire هاد l'expression كامله غادي نجيبها في بلاصه V0. V0 غادي نجيبها لهنا، يعني عندي الحق ندير هاد ال méthode. Donc V0 au carré égale moins G divisé par 2 هي cos alpha au carré، facteur ديال هاد l'expression كامله ديال z moins y tangente alpha moins HA fois y au carré. Elle reste au carré. Donc V0 égale racine ديال moins G de cos alpha au carré facteur de Z moins Y tangente alpha moins HA fois Y au carré. Elle reste l'application numérique. C'est vrai. L'application numérique. هي calculatrice هي. Donc هانتوما تبعوا معايا في calculatrice. Racine moins G, donc moins G, on a 9,8, 9,8 fois Y au carré، ها هي Y au carré، نقدر نجيبها لهنايا. Y في les données هي D و la distance D هي 6,2، 6,2 au carré. Donc on va passer le dénominateur, on a 2 fois cos alpha au carré. تنكتبو، ها انتم تبعوا معايا، خصكم اول حاجه بعدا calculatrice بال degré، راه هي بال degré، وغادي نكتبو cos هكايا l'angle 40 حتى كنسد القوس بحال هكا، عاد كندير au carré، صحيح. هي هادي cos alpha au carré، facteur حلينا القوس اللي عندنا هنايا، هذا القوس هذا اللي هنا شفتوه. Z هي la distance HC، HC c'est 3 mètres، donc 3 moins y قلنا 6,2 fois tangente 40 moins HA، HA c'est 2,4، 2,4. ما نساوش ال parenthèse اللي حلينا في الاول، égal donc 8,35. خاصكم تتعلموا حتى كيفاش تحسبوا ب calculatrice. 8,35 mètres seconde moins 1. Alors هي هذه la vitesse initiale، هي هذه ال vitesse initiale ديال هاد البالون، صحيح. On va passer maintenant à la question 4. Question 4, قال لك pour une vitesse initiale V0 égale à 7 mètres par seconde, la mètre seconde moins 1. Donc d'abord, vitesse, عندنا vitesse, on a V0 égale 7 mètres seconde moins 1، يعني قل، عطاونا vitesse قل من داك ال vitesse اللي لقينا في ال question précédente. Déterminer la hauteur maximale. par rapport au sol de ballon durant sa trajectoire. Ah, d'abord, on va trouver, comme question, pour une vitesse initiale V0 égale à 7 mètres par seconde, déterminer la hauteur maximale par rapport au sol de ballon durant sa trajectoire. Donc, شنو هو la hauteur maximale? La hauteur maximale, par exemple, هاد ال ballon هادي ملي غادي تهز الفوق داك la hauteur maximale, c'est-à-dire كيقصد لك 100. يعني on va trouver ZS. On va trouver sommet, coordonnées de sommet. ماشي بجوج، غادي نلقاو seulement ZS. On va chercher un ZS، يعني ال coordonnées de sommet. علاش؟ لان دابا انا نشرح لكم situation. ال ballon كاينه هنايا، ال panier كاينه هنايا، donc هاد ال ballon غادي تمشي هكا وغادي par exemple غادي طيح في le point C. شنو هو la hauteur maximale par rapport au sol? هو هذا la hauteur maximale، هو هذا H max. هاد H max سميناها H اولا سميناها ZS، وهاد le point هي اللي كنسميوها sommet. صحيح. Pour trouver ال coordonnées de sommet، شنو قلت لكم داك المره؟ ديما ملي كنلقاو، الا بغينا نقلبوا على ال coordonnées de sommet، ديما كناخدو Vy égale à zéro بلا ما نتشاور. صحيح. علاش؟ لان ال vecteur vitesse في ال point S sommet كتكون دايره بحال هكا، c'est-à-dire ال projection، ماشي، اسمحوا لي، ماشي y، حيت داك المره كنا خدينا y، دابا حيت دابا هنا عندنا z، عندنا هنا z، alors Vz هكا. خصنا نردو البال les coordonnées، حيت انا بدلوا لينا les coordonnées. On va prendre Vz égale à zéro. صحيح، حيت ال projection ديال V sur z égale à zéro. شنو هي Vz? Vz déjà trouvée، لقيناها هي moins g t S plus V zéro sinus alpha. هادي غادي ناخدوها égale à zéro. صحيح. ونخرجو TS من لهنايا، هادي نديوها l'autre côté، alors غادي تجينا moins g TS égale moins V zéro sinus alpha، ياك؟ Alors TS égale moins V0 sinus alpha sur moins g. ايوا نحسبو هادي ب calculatrice. Simplifier moins مع moins, donc V0 égale à 7 fois sinus de 40، 40 divisé par g اللي هي 9,8، 9,8. Donc هي هذه ال calcul. Alors غادي تعطينا 0, غادي ناخدوها 0,46 تقريبا، يعني 59، ولا ناخدو 4، 3 الارقام منفصله. Donc ناخدو après le virgule, on va prendre trois chiffres après le virgule. Donc 459. صحيح. Donc هي هذه l'instant TS. ايوا هاد l'instant TS باش غادي تفيدنا؟ غادي نجيو نرومبلاسيوها هاد l'équation، ماشي ديال trajectoire، l'équation horaire ديال z، باش نلقاو هاد l'altitude. غادي ناخدها نرومبلاسيها في هاد l'équation هادي. Alors, Z S égale, ZS égale هي داك l'altitude max اللي طلبوا منا، égale moins un demi G TS au carré plus V0 sinus alpha TS plus H A. Elle reste l'application numérique. Application numérique CD, on a moins un demi fois 9,8 fois TS au carré, c'est-à-dire 0,459 au carré, plus V0 اللي هي 7 fois sinus 40 degrés fois 0,40 459 plus HA, HA c'est 2,4. Alors l'altitude max c'est 3,43 mètres. وهذا l'altitude maximale او الارتفاع القصوي اللي غادي توصل له الكره. صحيح، 3.43 متر. هاد الارتفاع، هاد la hauteur راه par rapport au centre d'inertie ديال البالون. يعني هاد الارتفاع، par exemple هنا غادي نشرح لكم هنايا. حيت هادشي اللي غادي ندير دابا غادي ينفعنا في ال question اللي جاي. Donc par exemple ال ballon ملي غادي تمشي غادي توصل l'altitude max هو هي هادي 3 متر، وهذا l'altitude H max. ال ballon راه دايرة هكا باش نكونوا متفاهمين. هاد le point، حيت حنايا كندرسو le centre d'inertie، كندرسو le centre d'inertie اللي هو G ou bien هو اللي هو A، صحيح، اللي هو A. ديما كندرسو le centre d'inertie، صحيح. ال ballon دايرة بحال هكايا، صحيح. يعني الا كان شي défenseur سميتو l'attitude ديالو كيوصل، حيت دابا هنايا ال centre d'inertie راه خاصنا نحيدو منها ال rayon ديال هاد البالون، صحيح. كنظن راكم فهمتوني. في question suivante غادي تعرفوني علاش كنهضر. في question اللي جاي، question 5 في هاد l'exercice، تعرفوني علاش كنهضر. Alors, on va passer maintenant à question 5. قال لك اسيدي un défenseur BD، هو هذا un défenseur BD، الطول ديالو BD، l'attitude ديالو 3,1 mètre. Donc واحد الدقيقة بعدا. Donc question 5، on a un défenseur BD d'attitude HB égale 3,1 mètres، وهذا l'attitude ديالو. Placé entre l'attaquant et le panneau de basket, ouais. Donc هاد ال défenseur كاين ما بين l'attaquant، l'attaquant هو هذا، هو اللي غادي lancer الكره، donc كاين هنا. المهم كاين في هاد la distance من O حتى ل D، حتى لهنايا، حتى ل Y، حتى ال panneau. فين كاين exactement؟ مازال ما عارفينش فين كاين exactement. Donc de basket situé saute verticalement، يعني كينقز verticalement pour intercepter le ballon. L'extrémité de sa main se trouve en B، يعني l'extrémité ديال la main ديالو كتوصل au point B، c'est-à-dire ملي كينقز la saute، سميتو la saute ديالو، la main، l'attitude ديالو 3,1 mètres. Peut-il intercepter le ballon quelle que soit la distance horizontale à laquelle elle se trouve l'attaquant؟ Donc في هاد ال question هنا كيقول لك واش ممكن ان هاد ال défenseur ان يعني intercepter ال ballon، يعني quelle que soit l'attitude ديال، quelle que soit la distance ديالو على l'attaquant. Bien sûr que non. علاش؟ انا غادي نشرح لكم هنايا بهاد ال schéma. Donc défenseur هو لا، l'attaquant هو هذا، غادي lancer ال ballon، غادي تمشي هكا وغادي طيح في ال panier اللي هنايا. وقلنا déjà l'attitude max ديال ال ballon h égale 3,40 30 43 mètres moins ال rayon ديال البالون، صحيح، moins ال rayon ديال ال ballon. ال rayon ديال البالون عندنا déjà عطاونا ال diamètre égal à 25 centimètres، donc ال rayon égal à 25 sur 2 centimètres، donc 25 sur 2 هي 12,5، 12,5 centimètres، صحيح. Donc هانتوما تبعوا معايا، غادي ندير واحد ال petit calcul. Donc غادي نسميو، غادي ناخذ واحد ال H prime égale H max moins R qui est égal H max اللي déjà لقيناها 3,43، ياك، moins 12,5 fois 10 à la puissance moins 2. علاش دابا هنايا؟ حيت هاد 3,43 راه en mètre وهادي راه en centimètre، حيدنا من درناها ضربناها في 10 à la puissance moins 2 égale 3,3، 3,3 متر. هذا هو l'attitude ديال البالون، صحيح. L'attitude ديال ماشي ال centre d'inertie. دابا هاد 3,3 متر ماشي l'attitude centre d'inertie، هو l'attitude ديال البالون، ديال l'extrémité ديال البالون، بحال دابا هنا. اما le centre d'inertie ديالها كاين هنايا. صحيح. Alors هاد l'altitude هذا max، هاد h prime اللي حسبنا راها supérieure من سميتو من l'altitude ديال ال défenseur. ال défenseur l'altitude ديالو c'est HB. Alors défenseur ne peut pas intercepter le ballon. صحيح. Donc حنا جاوبنا على هاد ال question هذا. بقى لينا دابا ال question الاخر. Sinon, à quelle distance horizontale maximale de l'attaquant doit-il se trouver pour toucher le ballon du bout des doigts? Donc, une distance maximale يقدر هاد défense هذا يعني intercepter ال ballon. C'est-à-dire كنقلبوا على la distance horizontale، كنقلبوا على هاد la distance horizontale، c'est-à-dire كنقلب على y، puisque انا كنقلب على y وعندي l'altitude غادي يكون هو YB، يعني باش intercepter ال ballon. صحيح، غادي يكون هو YB، c'est-à-dire هو HB. Alors غادي نخدم ب l'équation de trajectoire. L'équation de trajectoire s'écrit sous la forme، هانتوما تبعوا معايا، z égale moins g sur 2 v0 au carré cos alpha au carré y au carré plus y tangente alpha plus h1. Alors حنا كنقلبوا على هاد la distance y، كنقلبوا على la distance y. صحيح، كلشي عندنا. On va remplacer z par hb اللي هي 3,1 mètres باش ممكن ان le défenseur intercepter ال ballon. صحيح، z غادي نرومبلاسيها ب HB وكتبقى ليا y هي اللي خصني نقلب على y. Donc هاد z غادي نجيبها لهنا، غادي تولي l'équation s'écrit sous la forme 0 égale moins g sur 2 v0 au carré cos alpha au carré y au carré plus y tangente alpha plus HA moins HB. HB راه هي Z، HB هي Z. صحيح. Donc هنا غادي تجينا équation، يعني غادي نديرو دلتا. هنايا كاينه واحد la méthode calculatrice غادي نوريها لكم، و surtout هاد ال calculatrice gris ما كايناش هاد l'option اللي في calculatrice وحده اخرى، يعني les calculatrices اللي دايره بحال هكا واللون ديالها ازرق، يعني ما فيهاش هاد l'option انها كتحسب لينا الدلتا. حتى في الامتحانات الوطنيه يعني ما كيطلبش منك انك خصك دير الدلتا ويعني ديرها en détail. صحيح. Donc il suffit que تحسب هاد les nombres، هاد les chiffres. غادي نحسبو هادو اللي دورت عليهم، هادو اصلا sont des constantes. باش كتولي هاد l'équation غادي s'écrit sous la forme de ax au carré plus by plus c. صحيح. A هي هادي، b هي tangente alpha، و c هي HA moins HB. صحيح. Donc خصنا نحسبوهم. هانتوما تبعوا معايا شوفوا كي غادي ندير سميتو باش نجاوب على هاد ال question. A هي moins G sur 2 V0 au carré cos alpha au carré. B c'est tangente alpha و C هي HA moins HB. صحيح. باش نتأكدو A هي moins G 2 V0 au carré cos alpha au carré، B هي tangente alpha و C هي HA moins HB كما كتشوفوا هنا. Donc كنحسبوا هادو ب calculatrice. Donc on a moins 9,8 divisé par 2 fois 7 au carré fois cos alpha au carré, c'est-à-dire que cos 40 au carré égale moins 0,17. Tangente 40, 0,83. 9. ناخدو 3 chiffres après virgule. HA moins HB. غادي تجينا هادي négatif. HA في l'exercice عندنا هي c'est 2,4 moins HB, c'est 3,1 moins 0,7. كما قلت لكم، l'option اللي غادي نختارو باش اللي غادي نديرو هنا في هاد calculatrice، كنكليكيو على mode، كنكليكيو على هاد l'équation numérique 5، كيعطيك هنا ثلاثه ديال، كيعطيك هنا اربعه ديال الاختيارات، يعني les équations اللي يمكن لك تخدم بهم. حنا غادي نختارو 3 حيت sous forme de ax au carré plus bx plus c, donc on va cliquer sur 3. وهنا كيقول لك saisir les chiffres A و B و C. Donc A, on a moins 0,17. كنكليكيو على égal، كندوز ل B. Donc B, c'est 0,839, égal, و C, c'est moins 0,7, égal, égal. Donc يعطينا deux chiffres ou bien deux solutions. Z1 égale، سمحوا لي، ماشي Z، حنا كنقلبوا على Y. Y1 égale 1,06 mètres, Y2 3,87 mètres. Donc هنايا لقينا جوج ديال les solutions positives، وهادو بجوج بيهم normalement صحاح. علاش صحاح؟ غادي نقول لك علاش صحاح. حيت normalement دابا le ballon، دابا la réponse هو هادو، هما هادو 1,06 mètre, 3,87 mètres. غادي نقول لك علاش بجوج بيهم صحاح، تبعوا معايا. دابا l'attaquant كاين هنا، كاين في ال zéro، كاين في ال zéro، ال panier كاينه هنايا. La distance من l'attaquant حتى ال panier, c'est 6,2 mètres. ال ballon غادي تلونسا هكا وغادي طيح في هنايا في هاد le point، صحيح. L'altitude max ديال ال ballon déjà لقيناها، c'est 3,03, je crois، ياك؟ يعني باش نتاكد، 3,3, 3,3 mètres، هذا l'altitude max. ال défenseur الطول ديالو ولا l'altitude ديال ال défenseur، l'altitude ديالو c'est HB égale 3,1 mètres. Donc فوقاش غادي تكون عندك 3,1 متر؟ من غادي يكون قريب هاد défenseur، soit غادي يكون قريب سميتو l'attaquant، يعني ب 1 متر تقريبا، غادي يكون هنا، soit غادي يكون هنا اولا غادي يكون هنا. حتى الا كان هنايا راه يقدر ي intercepter، حيت هنا عندنا جوج ديال les solutions، يقدر ي intercepter هنا، يقدر ي intercepter هنا، صحيح. Donc يقدر يكون défenseur بعيد على l'attaquant ب 1,06 متر، ولا يكون يقدر بعيد على l'attaquant ب 3,87 متر، صحيح. Donc هذا كان l'exercice 1 ديال هاد كان application ديال mouvement projectile. On va passer ان شاء الله في الفيديو الثاني l'exercice 2، وغادي نختاروا امتحان وطني.